I dobrodošli ljudi u još jedan motovlog. Ovo je specijalni motovlog danas. Mislim, danas je dan specijalan. Ovo je zadnji dan sa Garom. Zadnji dan kako je kod mene CBF 600. Sutra momak dolazi po nju da je kupi, tako da odlučio sam da snimim još par vlogova što stignem danas, da se malo još provozam za stara dobra vremena. I pošto nisam snimio stvari koje volim, stvari koje mrzim na ovom motoru, doći da odradim danas. Pa tako da vi gledate prvi video, odnosno stvari koje volim na Gari, odnosno CBF 600. Prva stvar s tim da je ovo moj prvi veliki motor, svakako jest da je CBF 600 pravo lagan motor za voziti. Nije lagan motor, težak je, ali lagan za voziti. Jednostavno izbalansirali su ga nenormalno dobro i sa svojih 75 konjskih snaga, znači ovo je ona bez blokade verzija, imate verziju CBF 600 sa blokadom koja je, ja mislim, na 55 konja. Uglavnom, ova verzija bez blokade ima stvarno dovoljno snage za sve, osim da vas izvrne. Jedan od najvećih problema kod naked i sport tip motora jest što, pogotovo kad govorimo o početnicima, jest što imaju previše snage, hajmo reći. Imaju toliko snage da mogu poletiti. Malo ako se zeznete, malo više date gasa, vi ste na zadnjem točku. I to je nešto što nećete osjetiti sa CBF 600. Možda se to nekom neće svidjeti, ali meni se to itekako sviđa. Dakle, ima toliko iskoristivu snagu, znači ima dovoljno snage za sve što vam treba, međutim nema toliko da vas ona izvrne, iznenadi. Jednostavno lako je ući u karakter ovog motora. Druga stvar što mi se pravo sviđa na ovom motoru jest udobnost sjedišta. Ja sam kupio sad NC 750X i vjerujte mi, znači sjedalo nije ni blizu udobno kao što je na CBF-u. Mogu slobodno reći da je sam položaj sjedenja dosta udobniji na NC 750, barem za moj stil vožnje. Međutim, sjedište nije. Sjedište je dosta bolje na CBF 600. Ja sam vozio ga u cugu 250 km bez ikakvih problema. To je onako malo rijetkost za naked motore, naked sport motore, da pružaju udobnost na toliku razdaljinu. Međutim, na CBF 600 nisam imao nikakvih problema. Jedina stvar, ali to je naked motor, mislim, to ne možete tražiti od naked motora, jest ta zaštita od vjetra. Vjetar vas ubija sa svih strana i zato kad idete preko nekih 120 na sat, osjetite dobro taj vjetar. Treća stvar koja mi se jako sviđa na CBF 600 jest održavanje motora. Morate znati da kad kupite motor imate održavanje motora. I sve u zavisnosti šta ste kupili, toliko će vas koštati ili oduzeti vam vremena i održavanje. Ono što krasi ovu CBF-ku jest što je zna svaki majstor, hajmo reći, raditi. Nisu vam potrebni nikakvi specijalni alati. Kogod zna imalo oko motora, znaće raditi na ovom motoru. Dijelovi su prilično standardizovani, tako da ih imate na sve strane. Na sve strane imate dijelova i na kraju krajeva i da vi sami radite na ovom motoru nije teško. Navešću par banalnih primjera. Na primjer, ja sam zamijenio filtere sam, ulja sam mijenjam. Tako te neke redovne stvari koje se trebaju održavati, koje se trebaju mijenjati, skroz je lahko na ovom motoru. Da dođete do zračnog filtera sa strane
ima jedan poklopac, samo ga skinete 3 šarafa i izvadite filter. Dok na primjer na onoj Deli, na NC 750X, morate pola motora rasklopiti da dođete do zračnog filtera. I tako mnoge te stvari što se često mijenjaju su stavljene na pristupačna mjesta. Kad smo već kod mijenjanja stvari, dolazimo do 4. stvari, a to je pouzdanost. Pouzdanost ovog motora. Vi morate znati pod jedan da je ovo Honda. Ne kažem ja samo zato što je moja i što sam opet kupio Hondu, ali to je jedan od razloga zašto sam opet kupio Hondu. Honda je poznata, ima poznatu reputaciju da je jako, jako kvalitetna i da može preći mnogo kilometara. I ovaj motor koji se nalazi u CBF, on vam je baš u širokoj upotrebi u CBF modelima, u CBR modelima, dakle u puno modela se koristi i već godinama, decenijama. Tako da je svakako kvaliteta i izdržljivost ovog motora provjerena. Iduća stvar koja se meni lično mnogo sviđa na ovom motoru je izgled samog motora. Ima onako retro izgled sa okruglim ovim farom naprijed, ima oštre linije, oštar rep, integrisani migavci. Pričao sam o tome u videu gdje sam pričao o mom motoru malo opširnije, tako da možete to pogledati tamo na kanalu, bit će dole u descriptionu svakako, tako da pogledajte taj video, ali definitivno izgled je nešto što mi se pravo sviđa. I zadnja stvar koju volim na ovom motoru, nadam se da nisam ništa preskočio, ali eto ovo je zadnja neka velika koja može ne upast, jesu kočnice. Ima naprijed ogromna 2 diska, ima nazad jedan mali i ta prednja 2 diska sa ABS-om, to je ono što ja volim. Znači, kočnice su prednje fenomenalne, dok zadnje, ne, i nisu baš nešto. Ali nema veze, o tom u drugom videu. Uglavnom ljudi, to je to za ovaj klip. Ako vam se svidio, puknite jedan like, šerajte, komentarišite. I vidimo se drugi put, čuvajte se.